Mata upu iwa, o taulanga na whaia a rona, ua talia e le atua. Ua ofo i le pōwalu, o na wala awa tua i leo mose ia a rona mo nā tali. Matoia ino Israel, ua ia whaia tu fo ia a rona. Ina ave ia se tamai povi e whai ma taulanga mo le angasala. Ma se mamo e po e whai ma taulanga mo, ia sao o na lelei i la ua. Ma watu ai ilu mo Iova. Wa ia e whai atu le whanau ngā Israel. Ia whape antu. Ia utau ave se o ti po e whai ma taulanga mo le angasala. O se tamai povi, fo i ma se tamai mamoe e tasilo la tausanga. Ia sao na lelei i la ua e whai ma taulanga mo. O se povi po a fo i ma se mamoe po e whai ma taulanga whaafetai. E whai eile taulanga i lumo Iova. Ma se taulanga i me e ai ua palua ma leu. A wao le aso e whaali mai ai Iova i ante o tau. Wala tau au mai i lumo o le whale wheta whai o le whaapotopotonga o mea na poloa i antuai e mose. O na whala talatane ai leo le whaapotopotonga uma. Ma la tau tutu i lumo Iova. O na whai atu ai leo mose. O le nei le mea ua poloa i mai ai Iova tau te whaia. E whaali mai ei fo i le pupulo Iova i ante o tau. Ua whai atu fo i mose ia Arona. I nā whaala talatatu ia oi i le whata Faitauina. Mai e whai ai lau taulanga mo le angasala. Ma lau taulanga mo. Ma whai ei se tongi ola mo oi lava. Atoa ma le nuu. Ma whai ei le taulanga mo le nuu. Ia whai fo i se tongi ola mo i lātou. Pe ona poloa i mai ai o Iova. Ona whaala talatatu ai leo Arona i le whata Faitaulanga. Mana fasile tama ipovi o le taulanga mo le angasala. Mo ia lava lea. Ona au mai le antali o Arona le toto i ante ia. Ona fufuia i leo lo na tamatama i lima i le toto. Ma tuu ai i nifo le whata Faitaulanga. Ma sasaa i le toto i lalo le whata Faitaulanga. A o ngao, ma fatu ngao, ma le ngao punipu i lunga o le fina ngalo le taulanga mo le angasala. Ua ia susunu ai i le whata Faitaulanga. E peo na poloa i mai ai o Iova i a mose. A o le tino ma le paa ua ia susunu ai i le afitua o le tongana wapi. Ua ia fasi fo i le taulanga mo. O nā watu ai le antali o Arona le toto i ate ia. Na ia sausau fo i, ua soo ai i lunga o le whata Faitaulanga. O nā watu ai le i lantou o le taulanga mo i ate ia. O na tuwhaanga atoa ma le ulu. Ua ia susunu ai fo i lunga o le whata Faitaulanga. Ua ia mulumulu fo i tō tonga ma vai. Ma susunu ai i lunga o le taulanga mo i le whata Faitaulanga. Ona ia avatu ai leo le taulanga le nuu. O ia ave fo i le o tipoa. O le taulanga mo le angasala lea mo le nuu. O ia fasia fo i. Ma fai e le taulanga mo le angasala. E pei o le na mua mua. O ia avatua fo i le taulanga mo. Mana sauni ai e tusa ma le tu. O ia avatu fo i le taulanga i me e ai. Malulu mai ai le luutanga. Ma susunu ina ai i lunga o le whata Faitaulanga. Atoa lava ma le taulanga mo o le taiao. O ia fasi fo i le povi poa ma le mamoe poa o le taulanga whaafetai. Mo le nuu lava lea. O avatu fo i antali o Arona le toto i ate ia. O ia sausau i lunga o le whata Faitaulanga. O a soo ai. A o ngao le povi poa ma le mamoe poa. Ma le iu ma le ngao alu. Ma fatu ngao. Ma le ngao punipu i lunga o le fina ngalo. O la tau whaae e ngao i lunga o le whata Faitaulanga. O ia susunu fo i ngao i le whata Faitaulanga. O lulu ina fo i Arona o whata ma le alanga 5 tau matau. O le taulanga lulu i lumo Iova. E peo na poloa i antuai o mose.
Ona sisi ia ile arona ona lima ilunga o le nuu. Ma whaamanuia atu ai i lato. Ona alui fo ile o ia ina ua uma ona whai o le taulanga mo le angasala. Ma le taulanga mu, ma le taulanga whaafetai. Ua ulu fale atu mo se ma arona i le fale fetafa i o le whaapotopotonga. Ona ulu fafo i lea, ma whaamanuia atu le nuu. Ona whaali mai i lea o le pupulo i ova i le nuu uma. Ona alua ne ai lea o le afi mai lunga o Yehova. Ma susunu ai le taulanga mu i lunga o le fata Faitaulanga. Atoa mane ngao. Ua iloa le nuu uma. Na lato alalanga ai lea. Ma whaapa u fao.